You are Yahweh. Ah, you are Yahweh. You are Yahweh. Ah, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and the Omega. You are Yahweh. Alpha and the Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Ah, you are Yahweh. Ndinu Yahweh. Hey, Ndinu Yahweh. Ndinu Yahweh. Oyamba ndiwotsiriza. Ndinu Yahweh. Woyamba ndiwotsiriza. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer lero pa 27 March 2025 muvi wa chiponyeponye subtopic kuthana ndichoyambitsa umphawi. Believer tiupitiriza msabata ino tikusuzumira kwambiri pamenepa. Chidayambitsa nchani? Tithana nchimenecho. Tikuwerenga bhuku lija la Hosea chapter number 4 verse number 6. Hosea 4 verse number 6. Mawu otsogolera mulandu pakati pa Mulungu ndi Israeli. Pali mulandu. Verse number 6. Bible linakuti anthu anga aonongeka chifukwa cha kusadziwa, popeza anakana kudziwa, inenso ndiyakaniza kuti asakhale wansembe wanga. Potero wayiwala chilamulo cha Mulungu wako, inenso ndidzayiwala ana ako. Tipemphere. Atate, mudzina la Yesu, ulemerero ndi matamando dzipite kwa inu. Tikuyamikaninso Jehova chifukwa cha tsiku imene mwatipatsa. Mwachita kutikomera mtima. Palibe chimene tachita chotiyenereza kuti tikhoza kudzuka. Mwatikomera mtima, zikomo. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Lankhulaninso ni Mulungu. Tiphunzitseni Jehova, tidzudzuleni and tidzamva m'dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano and tiupitiriza chimene Mulungu atipatsa msabata imeneyi. Zoti manena kuti mzimu onyalanyaza olekelera zinthu umaononga. Tisamalekelere, tisamanyalanyaze. Tinamona ife dzulo Bishopo Eli, Apostle Eli, wansembe Eli adadzilekelera. Dziana dzake dzikuchita phada kukachisi, adadzilekelera. And zotsatira zake padali zopweteka zimene zinadza. And nchokhudza kuti mkulu uyuyu adafa, ana ake kufa, mapangano onse amene Mulungu adapangana ndi banjali kusokonekera. Ndipo tinakhudzika nkunena kuti Jehova atakwiya ndi mtumiki akuti ndikufuta phangano iliyonse ndidapangana nawe kuti mbanja lakoli Simudzasoweka wina kukhalabe wansembe mpaka nakumapeto. Zikhale kutali ndi inu. Mwana Mulungu, tikangochoka pamaso pa Mulungu, tikangoyang'anira zinthu, tikakhala anthu onyalanyaza, tikangolekerera zinthu, Mulungu amafuta mapangano. Ndimafuna ndilize khwerere. Enanu muli ndi mapangano akuluakulu kwambiri ndi Mulungu, moti sindinu munthu wamba. Jehova adalengeza zazikulu kwambiri pa inu. Chenjezo langa, samalirani musamanyalanyaze, samalirani musamalekerere zinthu, samalirani musakhale ngati Eli, samalirani polakwikapo nenani, pofuna kudzudzula dzudzulani, pofuna kulangiza langizani. Achite nyuzira okha inu mutanena, koma mukangoyang'anira dzimalowa m'maso, mukangolekerera dzimatemberero dzina zidzakupezani. Dzudzulani mchitidwe oyipa pamalo olekeke, dzudzulani musamalekelere. Pano chikwaya, chikwaya zimene akuchita akwayala, mudalekerera, mudanyalanyaza, mudalekerera kavuto kang'onong'ono. Lero si mpingo wonse wabwera wachibwanabwana, mpingo wonse wabwera wachisembwere, mpingo wonse wabwera wachedwa nthawi mapemphero, chifukwa chakulekerera, chifukwa chakunyalanyaza. Lero sizi praising team yasosoka yatha. Lero sizi chigwirizano cha abambo chatha. Lero sizi amayi achigwirizano angolumana. Zonsezi zuchitika kunyalanyaza ndi kulekerera. Dzulo ife tinaona likasa kulandidwa, Aisraeli kubabadidwa, ana awiri a Eli, Hofini ndi Pinihasi, kuphedwa. Mpongozi wake, mkazi wa Pinihasi, akuti adali woyembekezera. Atamva zoti mamuna wako wamwalira, kumva zoti likasa yalandidwa, apongozi kuwaona afa, chita kuchoka khosi pompo, leba kupana, kubaliratu, kuferatu. Zikuchitika chifukwa chanichi? Kulekerera, kulekerera, kunyalanyaza, kunyalanyaza. Pempho langa, musamalekerere zinthu, musamalekerere zinthu. Kandi m'bale wanu akuchita nyansi, musamalekerere zinthu, musamalekerere zinthu, musamalekerere zinthu. Nthawi zina timalekerera, ndi m'bale wanga, ndi brother wanga, nanga ndi auntie yanga. Kureku kupemphera dongosolo, ndimafuna ndinenene dzauzimuzi. Kandi pa ntchito, mukamati m'bale wanga, m'bale wanga, muononga zinthu mukulekerera. Kureku kagulu konseka kakhala kobayizika chifukwa mwalekerera m'bale wanu. Kuti mudziwike kuti ndinu mtsogoleri wabwino, muyambe kulanga, muyambe kumanga, mupereke discipline kwa m'bale wanuyi. Mwina nkutheka ndi nzanu, ndi best friend. Ngati achita zinthu zina zosakhala bwino, musalekerere, musanyalanyaze, mpasani discipline. Mpingo uone kuti mwayamba ndi nzanu wenewene, mwayamba ndi m'bale wanu. Inu mukachita zimenezi pofuna kulongosola pamalo, koma mukati uyu ndi nzanga ndilekerere, uyu ndi m'bale wanga ndilekerere, zimenezi zononga ministry. Ine ndiulisa khwerere, mukalekerera mukhala onga Eli. Mukalekerera Jehova futa mapangano pa inu. Mukanyalanyaza mononga ntchito ya Mulungu. Mukanyalanyaza sidziyenda, sidziyenda. Apatsogolo musamale. Ma general manager, mukutsogolera makampani, mukamati abale anu mudzakondera, mudzikondera abale anu, ndinenepo poyera pano, muononga ntchito. Kuti anthu adziwedi kuti ndinu mtsogoleri wabwino, musamalekerere zinthu, musamanyalanyaze, musamakhale okondera. Choyipa chikachitika nchoyipa, dzudzulani. Wina sadavale bwino, dzudzulani. Wina sadachite bwino, osati mokondera. Mukalekerera mukumana nazo. Eli adakumana nazo. Eli Utumiki kusokonekera eri chifukwa cha ana, kulekerera ana, kuba ndiwo, kuba nyama zoperekedwa nsembe, kugonana ndi azimayi, basi ana abusa, ana abusa, ana abusa. Mudziwa dzana dzabusa dzambiri nzombwambwana, dzana dzabusa dzambiri dzambiri, ngati sidzisamazi dzapita kukakena chifukwa makolo adadzilekera. Nadzonso dzana dzabusa zimaganiza kuti dzikapulumuka ifati abambo awo ndamalalikira. Ayi, aliyense akayima ekha pa mpando wakuweruza, osati zoti abambo anga adali abishopu, sizidzamveka. Haleluya! Ndi muvi kuti umapweteka. Lero tikunena kuti kuthana ndi choyambitsa umphawi, kuthana ndi choyambitsa umphawi. Believer, undivomereza, kudziko kuno umphawi ulipo, makamaka dziko langa la Malawi. Believer, umphawi kudziko kuno ulipo, nde tidzithana ndi choyambitsa umphawi, osamalimbana ndi zizindikiro za umphawi. Zilipo zitatu zizindikiro dzakuti kudziko kuno kuli umphawi, zikuluzikulu zilipo zitatu. Believer, nzambiri, koma ndangotenga zitatu zokha kuti ife tidziwedi kuti Malawi ali pa umphawi. Pali zizindikiro zitatu za umphawi. Kuti mudziwedi kuti Afirika ali mu umphawi, pali zizindikiro zitatu za umphawi. Ndiyani mafuna nnene kuti tisamalimbane ndi zizindikiro, tidzilimbana ndi chimene chidayambitsa umphawicho, tilimbane nchimenecho. Zizindikiro zake ndi ziti? Namba 1, kusowa kwa zovala. Wina akamayenda munsewu, zovala zong'ambika zazigambazigamba, kumakhala chizindikiro choti umphawi ulipo. Mundimva, mwana Mulungu? Munthu akuyenda pa msewu, mapatapata mitundu 4, patapata wochita kunsoka, patapata mmodzi uja kutsogola kuoneka wa black, phazi limodzi mbuyomu adaphatikizanso ndi pena, mbuyomu imaoneka ya yellow mbali imodzi, mbali inayi mudzapeza green ndi blue. Patapata yomweyo mukafufuza adangosonkhanitsa mapeya awiri aja ndi kusokasoka, kuchita kusokolera patapata. Zimene zija ndi zizindikiro zoti kuli umphawi. Mundimva, mwana Mulungu? Dzovala zikasowa, dzofunda zikasowa, ndi chizindikiro cha umphawi, kusowa kwa chovala. Dziko langa ndimafuna ndilisekhwerere, tidzilimbana ndi choyambisa umphawi, osati chizindikiro. Namba 2, chizindikiro chakuti kudziko kuno umphawi ulipo ndi kusowa kwa chakudya. Chakudya chikasowa, ndiye kuti umphawi ulipo, and kusowa kwa chakudyako ndi chizindikiro cha umphawi. Tirose, haleluya! Makamaka chaka chino Malawi yachita kuimba ng'oma, njala, njala, njala. Anzanga akunja, mundivomeza, foni ilonse amene mungalandire njoti dzulo sitinadye, makamaka pamene tikupita kumathendi. Ena pano dzili m'munda, sizidayambe, sizidakhwime nkomwe. Ena mafoni ena kunja kusakuyankhanso banja kuti thumba ndi 100,000. Khani ndi njala, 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 njala. Believer, ndinenepo era pano, njala ndi chizindikiro cha umphawi. Mundimva? Namba 3, kusowa kwa malo, nyumba ineni, kusowa kwa malo okhala, chizindikiro cha umphawi. Izizi ndi zikuluzikulu zitatu: kusowa kwa zovala, kusowa kwa chakudya ndi kusowa kwa malo okhala. Zitatu idzi zimatipasa ife chidziwitso choti umphawi ulipo. Ngati malo palibe, chakudya palibe, zovala zuvura, ndi zizindikiro zakuti dziko lalowa njala, ndi chizindikiro chakuti banja njosauka, ndi chizindikiro chakuti dziko lasauka, ndi chizindikiro chakuti munthuyu akulukutika. Izizi, believer, ndi zizindikiro. Nde Baibulo ikunena kuti anthu anga akuonongeka, anthu anga akusauka chifukwa chakusadziwa, chifukwa chakuti Malawi sikudziwa choyambisa umphawi. Amalimbana ndi chizindikiro. Umphawi udzapitirabe pa dziko la Malawi ngati sitithana nchoyambisa umphawiwo. Ndibwereze, Afirika idzakhalabe yokulukutika, Afirika idzayendabe mayomayo, opemphera adzakhalabe yokulukutika ngati adzalimbana ndi zizindikiro za umphawi, osalimbana ndi choyambisa umphawi. Choyambisa umphawi, tiyapasa chimangacho, kuli njala, alandiseni chimanga cha Kenya. Mwapasa chimangacho, kaya ndalama zidzilowa mafoni mwawo, kaya ena mudziyapasa ma 500,000, ena kamudziatumizira mamiliyoni mufoni mwawo, ndinene poyera pano, sizidzathesa umphawi, chifukwa mukulimbana ndi chizindikiro. Limbanani ndi choyambitsa umphawi, limbanani ndi choyambitsa umphawi. Mukalimbana nchimenecho, mukalimbana nchimenecho, Malawi idzachoka pa mayomayo, Malawi idzachoka pa kukulukutika, Malawi idzachoka pa kupemphesa, lidzakhala dziko lodzidalira pa yokha. Why? Talimbana ndi choyambitsa umphawi. Haleluya! Nkadakonda ine kuti message ikadafika maofesi aboma, nkadakonda message iyi nduna zikadamvera ni ma MP, nkadakonda message iyi maofesi ofunikira itafika. Malawi tikulimbana ndi zizindikiro, tidzakhalabe, tidzakhalabe osauka mpaka na kalekale. Tidalandira ufulu mdziko lathu ati chaka cha pano, pakazatha zaka zingati kati kuthamangira 60 tikutama pompaja, mpaka na panobe anthu akukulukutika pompaja, mpaka na panobe zovala zikusowa pompaja, mpaka na panobe malo okhala anthu alibe pompaja. Mukudzafacha tumalimbana ndi zizindikiro, osalimbana ndi choyambitsa umphawi. Tikulimbana ndi zizindikiro. Mabungwe akamabwera basi, nawonso apangati mabizinesi tawo basi, angolimba tufuna gogo simungalimbane ndi umphawi umene ukuzunza Malawi, Simungalimbane ndi umphawi, choyambitsa umphawi. Haleluya! Ndili nadzo ine dzingapo dzoti tigwirizane. Amalawi anzanga, Afirika, tamvetsera. Choyambitsa umphawi ku dziko langa, tamvera, number 1, mzimu wa ulesi, kusagwira ntchito. Ndikudziwa kuti ena simundikonda lero. Malawi ngati afika pakukulukutika, ulesi. Malawi ngati afika pakukulukutika kwambiri, sagwira ntchito ambiri, ambiri amangokhala, ambiri, ambiri amangotambalala, sagwira ntchito mwa hard. Mukamati braza ku UK iko, ku South Africa ko, ku America ko, munditumizire zimene amakutumizirani braza wanu kapa MoneyGram, auntie anu kandi sister anu pamukuluko pa isa amakutumizirani. M'bale wanuyo atakangalika ndi kugwira ntchito, akadakhala angukhala ku South Africa ko, ndalama sakadakutumizirani pamukulu. M'bale wanuyo ngati amatumiza ali kumagobo, akugwira ntchito kwambiri, nchifukwa chache opeza ndalama. Malawi ukakhala tambalala, udzakhalabe wanjala, udzafa munjala. Ikusoweka Malawi idzuke pakugwira ntchito. Tiyeni tiwerenge limodzi. Lero ndiwerenga mabuku angapo. Tiwerenge limodzi buku lija, buku lathu Atesalonika, Atesalonika chapter number 3, verse number 10. Atesalonika chapter 3, verse number 10. Malemba akunena kuti mawu apamwamba aha awachenjeza ndi nyale yanga siku yakabwino. Oh, haleluya! Awachenjeza ndi malankhulano. Verse number 10 imene ndikuifuna kwambiri, malemba anena kuti, "Pakutinso pamene tinali nanu, pamenepo tinakulamulirani ichi: ngati munthu safuna kugwira ntchito, asadyenso. Pakuti tikumva za ena mwa inu kuti ayenda duwacheduwache, osagwira ntchito, osagwira ntchito konse, koma ali wochita mwina ndi mwina. Koma woterewa tiwalamulira kuti tiwadandaulira mwa Ambuye Yesu Khristu kuti agwire ntchito pokhala chete, nadye chakudya cha iwo okha. Koma inu abale, musaleme pakuchita zabwino. Koma ngati wina samvera mawu athu mkalata uyu, yang'anirani ameneyo kuti musayanjane naye, kuti achite manyazi. Omvera, Bible clear. Atambwali onse, alesi onse, usamayanjana nawo. Chimene chimayambisa umphawi ndi anthu amene amapanga ulesi pakugwira ntchito. Bible nakuti Paulo aulemba kalata iyi, tamva ena ntchito sagwira, amangokhala dwache dwache. Mawu oti dwache dwache ndekuti zochitika zawo zopanda pake, kumangokhalira bawu, kumangokhalira zimpaka, kumangokhalira juga, zinthu zimene zija zimene zabweresa umphawi pa dziko. Ena kumangoyenda mtawuni mamana mamawa mpaka na madzulo, upita mulimbi kubwera, upita Blantyre kubwera, nkupita mulilongwe ku area 44, kupita mbaliyo ku 49, kupita ku 36, kumango duwashe duwashe usakanji anzako ukangalika mmamindamu, ufunanji? Athandizenikoni, apasenikoni, akupasa mcherenda, akupasa. Tagwira ntchito. Malawi yadzadza ndi atambwali ambiri opemphapempha, nthawi zonse kumangulonda MP, makamaka ni nthawi za makampenizi. Ena ntchito asiya, a MP liyo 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 liyo. A MP mwambaso kuapusisa MP. Ndimanena nthawi ina pano kuti pali atambwali tambiri, nthawi zonse foni kwa MP basi. Kuno ndikugwira ntchito kuno, MP kuno ndifuna ti asinthe ena kuti abwere kuchipani, alipo kwanira 13, tumizeni kandalama kuti tikathokoze nako. Bodza lenileni. Nawonso a MP pofuna kuti abwerenso ku parliament angozimwaza. Muganiza tingathane ndi umphawi pochita zimenezi? Tingathane nazo? Baibulo linakuti tidakulangizani kuti osagwira ntchito asadye. Chimene chikuvutira pa Malawi pano, atambwali ndi amene amadya kwambiri. Ndi malemba kunena kuti amene sakugwira ntchito asadye. Ndinene ndinu apamwamba, mukadziwa kuti awa ndi atambwali, sagwira ntchito, musamapase kanthu. Ndibwereze, papweteka. Ena okhala aduwacheduwache kuti musamayanjane nawo, ena ongotambala musamayanjane nawo. Amene aja mukuapasa ulesi ndinu. Nduna zinso mukuononga kwambiri, mukumangogawagawa anthu aja kumakhala akumangodikirira inuyo zanu zikalowa. Mala moti mumange mulatho, mukuvutika nkumadya sati ma area chairman ndi enawo kuti mwina dzakuvotereninso. Dzachedesa chitukuko, ndalama zoti zipite kumankhwala zambanso kudyedwa ndi anthu ndi cholinga chakuti adzavotenso. Umphawi sudzatha tikamalimbana ndi zizindikiro. Umphawi sudzatha, umphawi sudzatha. Haleluya! Mudzigwira ntchito, mudzigwira ntchito, gwirani ntchito. Ndiye malemba anena kuti osagwira ntchito asadye. Ndinene ndi wina, ukamadya kandi lunch kandi dinner madzulo, udzidzifunsa, mmene ndikudya lunch ndagwira ntchito yanji? Mundimva pirifa? Koma ukafufuza ona kuti sudagwire ntchito, koma chakudya chili pa tebulo ufuna udye, ndiye uyambe walapa, chifukwa ndi uchimo kudya usadagwire ntchito. Chifukwa ukamadya usadagwire ntchito, umphawi sutha. Ukamadya mmene ndikudya pano ndaweka, mawa ndilandira kutinso tsiku lena ndidzadyenso. Koma kumangodya mamawa, masana, madzulo, mamawa, masana, madzulo, ntchito sugwira, umangokhala dwache dwache. Wasagwira ntchito asadye, koma ngati adya, after kudya alape. Alape. Munthu wamkulukulu ngati inu kumangochezera kumpira osagwira ntchito. Munthu wamkulukulu ngati inu kumangokhala pa msonkhano uliolioli osagwira ntchito. Munthu wamkulukulu ngati inu kumangopemphesa osagwira ntchito. Mzimayi zona wamphamvu zanu simungapelowe m'madimbamo koma kumangopemphesa. Simungagwire ntchito pena pake kugwira ntchito koma kumangopemphesa. Muganiza kuti umphawi ungati tigwire ntchito, tikangalike, tijijilike. Buku la Miyambo, buku la Miyambo, Miyambo chapter number 6 and verse number 6 akuti, pita kunyerere waulesiwe, penya njira zawo nuchenjere. Zilibe mfumu, ngakhale kapitawo, ngakhale mkulu wawo, zilibe, koma zimatengera zakudya zawo malimwe nizituta dzinthu zawo masika. Haleluya. Verse 9, udzagona mpaka naliti waulesiwe? Udzauka kutulo tako liti mlesiwe? Ati kugona, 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 kugona mpaka na 9 koloko. 9 koloko kugona ujecha. Bilifa ndikulalikira pano, is it past 4 kapena to 5? Fana dzuka 3 koloko. Wina pano ochichilika dzuka kale kale, ali kuma business, wina ali kumunda kale kale, wina shop yake pano atsegula, wina pano ali pa filling station, wina pano ali minibus kale kale, akwere nawo, akwere nawo, wina pano ndapena umphawi ukathe ndi kugona baba na waje, dzuka kutulo wa mlesi, dzuka, dzuka. Alesi nonse mupite kwa Nyerere mukaphunzire. Zilibe bwana wawo, zilibe mkulu wawo, zilibe kapitawo, koma zimagwira ntchito kusunga zakudya zawo malimwe, zimagwira ntchito kusunga zakudya zawo zokwanisa kudya chaka chonse. Thebwe kugona ndi njala kuposedwa Nyerere. Mulesi ine vesi imandipweteka nzonadi. Jehova akunena kuti Nyerere zikhale lecturer wathu, Nyerere zikhale mphunzitsi wathu. Zona akuti munthu akaphunzire kwa Nyerere, pamene Jehova adati ndife olamulira zolengedwa zake zonse, koma ukakhala rambwali pita ukaphunzire kwa Nyerere. Haleluya. Duwache, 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 duwache. Ndinenepo ayera pano, ngati ntchito simugwira, moyo wanu sudzasintha. Ngati simukangalika, mudzakhala opemphesa, ana anu opemphesa. Mudzigwira ntchito, opemphera anzanga, mudzigwira ntchito, mudzigwira ntchito, mudzipita ku ntchito. Nthawi yopemphera ikhale yopemphera, nthawi yogwira ntchito ikhale yogwira ntchito, nthawi yokwera phiri ikhale yokwera phiri. Gwirani ntchito mukwanitse kuchoka mu mphawi, gwirani ntchito mukwanitse kuthamangisa kugonjetsa umphawi. Koma tikangokhala duwache duwache, akhoza kukupasani suti, akhoza kukupasani zovala, akulimbana ndi zizindikiro. Zikatha zovalazo mudzakhalabe wazigamba. Koma gwira ntchito ugule wekha thalauzala, gwira ntchito upeze chakudya chako, gwira ntchito ugule malo umange, gwira ntchito ndikuti umphawi tithana nawo. Haleluya. Waimba wina adayimba Malawi pano, kubadwira banja losauka sichisankho chako ndipo si vutoyi, koma kudzafabe osauka vuto ndiwe. Ndoyimba manena kuti kankha, kankha iwe, kankha, ndi amayankha zoyeka, kankha, kankha wachinyamata, kankha mzimayi, jijilika mzimayi, jijilika madala, kankha loto yako ipherezere, kankha udzakhale bwana mmawa. Ena amene mukuona kuyenda m'magalimoto lero, chiyambi chawo chidali chomvetsa chisoni kwambiri. Haleluya. Dzofunika kujijilika, dzofunika kukankha, dzofunika kugwiragwira, dzofunika kugwira ntchito, kugwira ntchito biliva, kugwira ntchito. Nthawi malankhula pano zinthu zingapo zimene ana Mulungu tena kuchita, china mwacho ndikugwira ntchito. Tikamagwira ntchito moyo wathu umasintha, timathana ndi umphawiwo titonse. Mwana Mulungu, enanu, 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 ndakhala ndikunena umboni pano. Ife kuti tipeze banja timachita kale, sidali anthu mabanja adativuta chifukwa cha umphawi. Kubadwa banja la umphawi, nyumba ya maudzu pansi, maudzu pamwamba, maudzu, moto amayi kuchita kukolezera pakati pa nyumba kuti ukakhala mbali nyumba ikhoza kuyaka. Koma believer, zinthu zingapo zimene Mulungu adavumbulutsa. Ndife amphawi inde, titani? Kukangalika kugwira ntchito, tasenza nkhuni pamutu apa, tadula maudzu nkukagulitsa ncholinga chakuti tipeze chakudya. Kukankha nkumeneko, kuchichilika nkumeneko. Titonse mwana Mulungu, nsabwe zatidya, kabudula uja wonse odzadza nsabwe, tsitsi monsemu nsabwe, nkumacheza ndi anzako kuti tandiswani nsabwe mutumu, kumamva thwa thwa zikuswadwa nsabwe. Kabudula uja nkumamuyika pa mwiyala, dzuwa ija ikuwomba kwambiri, kuntsinje kosambatu kumeneko, believer, dzuwa iwombe kuti nsabwe zithemo. Pena nkupitsa madzi aja atani, atenthe kwambiri, nkutenga kabudulojo nkunyika mmenemo. Kabudulojo odzadza ndi mazira a nsabwe, tadusa mmenemo, tadusa mmenemo, believer, tadusa mmenemo. Kugona nyumba mwa mphutsi, mphutsi muzidziwa zimenezi, osati nsikidzi koma mphutsi zenizenizi. Ukamagona nkumakudya, nkudzuka mmawa mwache mbali monsemu kupeza kuti zakulumaluma, mbali monsemu nkumapeza kuti oye ndi apa ndezandilumaye. Believer, tikuyenda limodzika pansi popanda floor, pochikhala fumbi, nyumba zimene takulira. Mwana Mulungu, tiupempedze Mulungu wopsa kwambiri. Ndikupemphe kuti jijilika, gwira ntchito, koma ukangokhalabe woti wopemphesa adzandidyesa pano, udzakhalabe mphawi, enako adzavutika. Tikuyenda limodzika? Ndimafuna nkhuleso zinthu izi zina ndizimalize mawa, ndizimalize mawa. Chinthu china choti tichite tithese umphawi, number 1, tati bwa titani? Tidzigwira ntchito, chifukwa ulesi ndi umene wabweretsa umphawi. Choyambitsa umphawi ndi ulesi, utamwali kumangokhala. Tigwire ntchito, tichoke mmenemo. Tikagwira ntchito zinthu tikazipeza. Chinthu china chimene chikufunika kwambiri kwa ana a Yehova, mukapeza muzikhala kusowa kwa bajeti. Anthu ambiri umphawi wakwizingapi. Mukapeza ndalama muzikhala ndi kugula choyenera kugula, usati chilichonse chimene anthu akuzengezerani mugule. Ah, matabwa atsipa kwambiri, matabwa mufuna mutani nawo? Fo mmange nyumba? Ah, ndingogula matabwa awa. Kuwatenga matabwa kudzangosunga kutseri kwa nyumba nkuthanso ndi chiswe, pali nzeru? Mudzigula chinthu chimene chili chosowa, kukhala mbudget. Ah, nyama yachipa kwambiri iyi, ndakukumana naye akuigulisa nthumba basi, angochaja skelo mmanjamu, ikuoneka ngati ndi 3 kg, iye akunena kuti ndi 1 kg. Zina zinzakuba muchimwa nacho. Takamagulani kubushale kwenikweni kwa nyamayo. Pologalamu yanu nja nyama, muzikhala mbudget. Ah, ndaona nsapato ikulimba, ikulingana ngati nsapato ya gama, ngati suti ya kambiri ya achale, ndiye ndifuna ndizifanana nawo achale. Kodi ndi programu yanu? Nchosowa chanu suti nyumba mwanu? Khalani mbudget. Mukagwira ndalama samangodya ngati tomato. Zimenezi zasaukitsa anthu. Chimene chidayambitsa umphawi ndikusowa budget, kumangogula basi. China ndi ya moyo wa ngongole, ngongole katapira, katapira uko ngongole, banki nkhonde ngongole, kwa ujeni grocery ngongole. Zimenezi ndi zimene zikuyambitsa umphawi. Titosanamu zikuyambitsa umphawi zimenezi. Ena kusunga simumathanso. Ngati siuphunzitsa moyo wako kusunga, umphawi sudzakuchokera. Mudzithako kusunga, kuthako kusunga, kusunga, kusunga chuma chanu, kusunga pogula ziweto, kusunga pogula malo, kusunga malo amene mungagule lero kandi 2 miliyoni, kamagula malo kandi 400, according ndi malo, chifukwa malo ena mtawuni ngodula pamene kumudzi ngochipa. Mutagula lero kuti mukusunga ndalama zanu, pakutha kwa chaka chimodzi malo amenewo ndi double. Olo mutati mwagula malata lero, lata yeniyeniyi, osati ku banki, mwa mwagula malata ndikutenga malata nkuwasunga, mwagula malata anu 100, believer, titoseka. Chaka chathachi malata adali mitengo yabwino, anthu amagula mwina ma 8000, koma lata imene jenke kuti 8000 pano pali pa 30,000. 12 feet 28 gauge pano ndi 40 chakuti. Chaka chathachi adali pa 13. Utati wagula lero, ufuna kuagulisa, si double imene. Phunzitsa moyo wako kusunga zinthu. Ndanena zingapo lero, koma zonsezi ndi zinthu zoyambitsa umphawi: kusagwira ntchito, ehe, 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 kusasungaku, ehe, kupanda bajeti, moyo wa ngongolewu. Ambiri ngati asauka ngongole amajijilika, kana zonse amazazitenga katapira. Pewesa ngongole pa moyo wako kuti uchoke mu mphawi. Choyambisa umphawi, tithane ndi zimenezi. Alimbikitseni abale anu kuti adzilima, alimbikitseni abale anu adzimanga malonda, alimbikitseni abale anu kuti adzisunga, alimbikitseni abale anu kuti ndalama samadye ngati tomato, alimbikitseni kuti umphawi uthe. Koma ngati izizi sizichitika, Malawi idzakulukutikabe. Malawi kodi kugawa tamba liti? Mukafufuza, kugawa tamba liti? Padangoyamba matipate anthu ma50 kwacha agawidwa, mpaka na panobe akufunabe ma50 kwacha ma 1000 anthu akuapatsa. Umphawi ukutha? Njala ikutha Malawi muno? Chaka ndi chaka njala, njala, njala. Boma ibwere, njala. Boma ibwere, njala. Tasintha mapresident, njala, njala, njala. Lero ndiye pawesi, njala, njala, njala. Mudzafa cha tikulimbana ndi zizindikiro osati zoyambisa umphawi. Bwanji mawa mutilondole. Atate, mu dzina la Yesu, tithandizeni tilimbane ndi choyambitsa umphawi osati zizindikiro. Afirika njosaukabe pano. Afirika umphawi ulipobe chifukwa atsogoleri ndi mabungwe akumalimbana ndi zizindikiro osati choyambitsacho. Malawi aphunzitsidwe, Afirika aphunzitsidwe kugwira ntchito, kutsegula minda, kutsegula mabizinesi. Aphunzitsidwe anthu angasunge bwanji, aphunzitsidwe anthu mmene angayendesere chuma. Afirika dzachoka pamayomayo. Mutithandize Yawe, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.